kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Ci kumɛ South Sudan, kuäärɛ President Salva Kiir Mayardit cɛ wetdɛ kä Khartoum, Sudan, cɛ jɛ nyɔk kɛ lo̱c jɔk. Ji̱n ɛn täämɛ ca ceasefire kiɛ ɣöö dee mac dee ka̱p cuɔ̱ŋ ca jɛ lo̱k kɛ kɛn. Ci kɛn ŋot kɛ mi wen ko̱r kɛ wen nhiam. Kɛn ɛ ji̱n ɛ ca lat ɣöö dee Intergovernmental Authority on Development kiɛ IGAD, dee kɛn wä rɛy wec kä Sudan kiɛ kä Khartoum kɛ ɣöö dee kɛn mal dee kɛn wä lat thi̱n. Ce̱tkɛ mëë ca lat ɣöö ci na agree kɛ kɛ kiɛ ci na liŋ kɛ kɛ, ca lat ɣöö dee Kenya, South Sudan, Djibouti, dee kɛ wä Khartoum. Duundɛ ɣän täämɛ kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ dee thi̱n, ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä dee rɛy Sudan, kiɛ kä Khartoum, jɛn i̱ cɛn bä wä kɛ ɣöö can ci nɛy tɔ̱ cikɛ ko̱r ci kɛn ŋot kɛ mi wä kɛn kɛ wä alo ɛn mac ɛ ca kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɣöö ci kɛn dee ŋot kɛ mi wä kɛn kɛ ko̱r thi̱n ci kɛn ŋot kɛ mi wä ni kɛn kɛ wä nhiam. Ci dualɛ mɔ jɛ dee thi̱n kɛ ɣöö te mɛc tëë thi̱n kä guäl kɛn mɛc, duackɛ mɛc ti di̱t, riet nhial i̱ cu mɛn mɛc ti di̱t dɔ̱ŋ ca dee duee rɛy civilian duac kɛn kɛ. Ci Salva Kiir Mayardit la kuäär South Sudan cɛ wee cɛn bi wee ɛn täämɛ. Ɛmɛni mi cikɛ mɛc kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ ci kɛn nhɔk kɛ thuɔ̱kdiɛn ɣöö ti ba ko̱r ɛn ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ni mëë ca lat ni mëë cɛ yuan Salva Kiir Mayardit, cikɛ ruac kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn ni ko̱r täämɛ rɛy wec kä Sudan kɛ ɣöö ci kɛn dee lɛ ŋot kɛ wä nhiam. Tha̱a̱ŋ ni jɛn da̱r in ŋuan ikɛn ŋun dee mal ɛmɔ dee jɛ go̱o̱r dee jɛ lat thi̱n. Duŋni ɣöö kɛn kɛn nhɔk ci kɛn ŋot wä kɛn kɛ mi dundiɛn ti ko̱r kɛ kɔr gua̱th mi tɔt ni kɛ gua̱th tɔt ca mi ka̱p cuɔ̱ŋ cu kɛn nyɔk ɔ lo̱cni ɣöö tekɛ ko̱r. Ni mɛ jɛn ca lat ɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö jɛn cɛ la wä rɛy wec kä Sudan kɛ ɣöö ci mɛc cikɛ ŋot kɛ mi lethkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal.